Dinas Kebudayaan, Kepemudaan, Olahraga wan Pariwisata Banjarmasin terus melakukan penataan kawasan di sepanjang siring Menara Pandang, Jalan PR Tenden, Banjarmasin Tengah. Penataan yang dilakukan adalah merapikan stand pedagang kaki lima serta menambah lampu penerangan wan menyelesaikan penataan pagar siring. Dinas Kebudayaan, Kepemudaan, Olahraga wan Pariwisata Banjarmasin terus melakukan penataan kawasan di sepanjang siring Menara Pandang, Jalan PR Tendean, Banjarmasin Tengah. Penataan yang dilakukan adalah merapikan stand pedagang kaki lima serta menambah lampu penerangan wan menyelesaikan penataan pagar siring. PLT Kepala Disbudporapar Banjarmasin Fitriah wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu, 16 April 2025 memadahkan, pembenahan 10 stand kuliner ditargetkan terselesaikan di pertengahan Mei 2025. Pembenahan ini dilakukan supaya kawasan siring Menara Pandang menjadi objek wisata nang nyaman bagi pengunjung gasan bersantai wan menikmati kuliner. Terkait dengan penambahan lampu penerangan, ujar Fitriah, masih dikoordinasikan dengan Dinas Perhubungan bidang penerangan jalan umum. Visi misi Bapak Wali Kota, Pak Yamin dengan Ibu Wakil, Ibu Ananda, salah satunya adalah perubahan ya, perubahan atau pembenahan di kawasan wisata Siring Menara Pandang. Makanya kita memang ada beberapa program ya yang memang concern di Siring Menara Pandang itu salah satunya adalah perapian warung-warung kuliner, juga terkait bagaimana di sana juga penerangannya, yang mana kita artinya juga dibantu SKPD pendukung seperti Dishub. Jadi memang kalau PJU itu terkaitnya kan ke Dishub ya. Nah, jadi memang kita kerja sama, dari Dishub juga mendukung, dari kita juga apa, mengadakan atau melakukan penerangan yang diminta sesuai oleh Pak Wali. Nah, jadi memang kalau terkait pagar, pagar itu memang itu merupakan daripada tanggung jawab dari PUPR. Nah, jadi memang di sana itu ada pembagian-pembagian yang SKPD terkait ya. Nah, jadi memang kalau untuk pagar itu sampai saat ini kalau kami lihat sih masih baik-baik saja, bagus saja ya, warnanya tidak ada kendala. Mungkin ya bertahap lah. Apalagi dengan efisiensi kan, memang efisiensi ini sudah dari pusat. Jadi memang kita masih ada apa, pembatasan di anggaran, tapi kita berusaha bukan hanya dari anggaran, tapi kita juga mencari peluang-peluang lain bagaimana apa yang menjadi program Pak Wali itu juga bisa ada upaya terlaksana di 100 hari kerja. Fitriah berharap pembenahan kawasan sepanjang siring ini akan membawa dampak pada kunjungan wisata di Kota Seribu Sungai.